Yang ni pơplih phrâo pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Matthêô pô mơyang. Lơm anŭn, Yêsu Khua laĭ kơ ƀing pô hơtuă hăng ƀing tha khul ană plơi tui anai: Ƀing gih hmư̆ bĕ sa tơlơi pơhmutu dơ̆ng. Sa hmâo čô pơkŏn anŭn, ñu pơha pla đang phun ƀô̆ kơƀâo, ñu pơgah jum dar, amăng lăm ñu klơi anih čuă ƀô̆ kơƀâo, hăng pơtŏng ha ƀô̆ rơgŏn wai. Ñu jao brơi đang kơ ƀing pô păn bruă. Laih anŭn ñu nao ataih. Lơm jĕ bơyan pĕ boh, ñu pơđar ƀing ding kơna ñu pơ ƀing păn bruă kiăng kơ tŭ boh truh. Samơ̆ ƀing pô păn bruă mă ƀing ding kơna, taih ha čô, pơdjai ha čô, tơnŏm pŏk pơtâo ha čô pơkŏn. Pô anŭn pơđar ƀing ding kơna pơkŏn lu nŏ kơ ƀing mơ̆ng blung dơ̆ng. Samơ̆ ƀing păn bruă ngă kơ gơñu tui anŭn mơ̆n. Truh rơnŭt, ñu pơđar ană ñu, laĭ rah: Gơñu amra đup kơ ană kâo. Samơ̆ lơm ƀuh pô ană, ƀing păn bruă laĭ tơdruă gơñu: Anai pô či djă kông ngăn tha, rai pơdjai ñu bĕ ta, hăng ta amra hmâo kông ngăn ñu. Ƀing gơñu mă pô ană, tơnŏm pơ gah rơngiao đang hăng pơdjai hĭ. Anŭn lơm pô đang rai, hơgơt ñu amra ngă kơ ƀing pô păn bruă anŭn? Gơñu laĭ glaĭ: Ñu amra pơrăm ƀing mơnuih sat anŭn, jao đang kơ ƀing pơkŏn mă bruă. Ƀing pô amra pơglaĭ boh truh kơ ñu djơ̆ bơyan blan. Laih anŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Ƀing gih aka ƀu pơđŏk mơ̆ hă amăng hră hiăp Ơi Adai: Boh pơtâo ƀing ngă sang tơnŏm lui, jing boh pơtâo phŭn. Anŭn yơh bruă Khua Yang Ơi Adai hling hlang biă mă ƀơi mơta ƀing ta. Yua anŭn kâo laĭ kơ ƀing gih: Amra mă đuaĭ dêh čar pơtao Ơi Adai mơ̆ng ƀing gih, hăng amra brơi kơ sa khul mơnuih pơglaĭ boh truh. Anŭn hiăp Khua Yang Ơi Adai biă. Ơi adơi amai ayŏng kiăng khăp, Khua Adai Yêsu Khua yua čuăt rup čuăt kar hăng đang ƀô̆ phun kơƀâo hăng ƀing pô păn bruă, đah mơ̆ laĭ kơ dêh čar pơtao Ơi Adai. Amăng tơlơi mơak klă hrơi anai, pô anŭn ñu pơha pla đang phun ƀô̆ kơƀâo, ñu pơgah jum dar, amăng lăm ñu klơi anih ƀô̆ kơƀâo, hăng pơtŏng ha ƀô̆ rơgŏn wai. Laih anŭn pô đang ƀô̆ kơƀâo jao brơi kơ ƀing pô păn bruă. Lơm jĕ bơyan pĕ boh, ñu pơđar ƀing ding kơna nao tŭ mă boh truh. Sĭt biă, ană čar Êjip kar hăng đang ƀô̆ kơƀâo Khua Yang Ơi Adai pla. Yua kơ ană čar Êjip jing ană Khua Yang Ơi Adai ruă mă. Khua Yang Ơi Adai khăp, čem rông, wai lăng. Khua Yang Ơi Adai jao brơi kơ ƀing hơtuah hăng ƀing tha wai lăng, čem rông đang ƀô̆ kơƀâo, kiăng laĭ jing ană Khua Yang Ơi Adai. Păk đaĭ pơtrŭ kơ Pô Khua jing Khua Yang Ơi Adai. Gơñu kiăng pơsua pŏk kơ Pêtrôs. Noh dơ̆ng gơñu kiăng laĭ sua mă tŭ đang pŏk kơƀâo. Yua anŭn yơh, ƀing ding kơna jing ƀing pô pơhiăp Ơi Adai, Khua Yang Ơi Adai pơđar gơñu. Gơñu pơdjai nĕ mơ̆n tŭ Ană kơnong sa čô Khua Yang Ơi Adai, jing Yêsu Khua. Ƀing gơñu pơdjai mơ̆n. Đă mơ̆ sua mă đang pŏk kơƀâo kơ gơñu. Tơlơi pơhmutu đang pŏk kơƀâo anai ƀu djơ̆ kơnong năi kơ ană čip đŭt ôh. Biă ta ăt năi kơ ƀing ta mơ̆n. Kar pô anŭn jao đang kơ ƀing pô pơphan bruă, Khua Yang Ơi Adai ăt ă in jao brơi kơ ƀing ta wai năng đang pŏk kơƀâo Ñu. Đang pŏk kơƀâo kiăng năi tĕ čar pơtao Ơi Adai, khul jơnum mơyang, sang anŏ ƀing ta, tơlơi hơdip ta pô. Pô Khua jao đang pŏk kơƀâo kơ ƀing pô pơphan bruă neh, Ñu nao ataih. Ñu ă in kơ ƀing pô pơphan bruă tui mă đang pŏk kơƀâo anŭn pơjing lu Pêtrôs. Khua Yang Ơi Adai ăt ă in kơ ƀing ta mơ̆n. Lơm jao brơi kơ ƀing ta tŭm bruă jao anŭn. Lơm truh pơjan pĕ Pêtrôs, Khua Yang Ơi Adai pơđar ƀing ding kơna nao pơ ƀing pơphan bruă. Gơñu mă ataih pô anai, pơdjai pô anŭn, tơnŏm pŏk pơtao kơ pô adih. Pơnik ñu pơdjai ƀing pô pơphan bruă. Pô khua anŭn pơđar ƀing ding kơna pơkŏn dơ̆ng. Samơ̆ ƀing pô pơphan bruă ngă kơ gơñu tui anŭn mơ̆n. Tơlơi anŭn kiăng năi kơ pran jua Khua Yang Ơi Adai khăp pap hăng ư eng. Ñu ƀu pơram ôh ƀing ta, lơm ƀing ta ngă glaĭ hăng tơplư̆ glaĭ kơ Ñu. Samơ̆ Ñu brơi kơ ƀing ta thim lu wơ̆t đă mơ̆ pơkra tơlơi soh sat. Samơ̆ ƀing pô pơphan bruă ƀu thâo ôh, ƀu thâo ôh pran jua khăp Khua Yang Ơi Adai. Tơlơi anŭn jing pran jua ngă kiăng khăng akŏ tŏ amăng tơlơi soh sat ƀing ta. Tơlơi soh sat jing ƀu luă gŭ kơ Khua Yang Ơi Adai. Hrŏng hơngă kơ Khua Yang Ơi Adai ngă khua amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Pô khua ư eng, Ñu pơđar Ană kơnong sa čô Ñu nao pơ ƀing pô pơphan bruă. Samơ̆ gơñu pơdjai pô anai dơ̆ng. Ƀing pô pơphan bruă năi kơ tơdruă gơñu. Anai pô či djă kông ngăn tha, rai pơdjai ñu bĕ. Hăng ƀing ta amra hmâo kông ngăn ñu, ƀing ta pơsua đang pŏk kơƀâo ñu. Yua anŭn tơlơi soh sat ƀing pơphan bruă ƀu djơ̆ ôh ngă kơ đang pŏk kơƀâo pơjing Pêtrôs. Samơ̆ kiăng sua mă tŭ đang pŏk kơƀâo jing kơ gơñu. Yua anŭn yơh, yua kơ khăp kơ mơnuih, Khua Yang Ơi Adai yua abih jơlan neh, đă mơ̆ pơtlaih mơnuih. Khua Yang Ơi Adai ư eng ƀơi anăp tơlơi soh sat, tơlơi soh sat ƀing ta. Đă mơ̆ ƀing ta hmâo mông kơman. Ƀu djơ̆ ôh pioh ƀing ta rĭm hrơi nĕ nao amăng tơlơi soh sat. Samơ̆ ană mơnuih kiăng lui Khua Yang Ơi Adai nanao, ƀu brơi Khua Yang Ơi Adai tŏ amăng tơlơi hơdip ta pô đaŏ mơ̆ ngă abih mơnuih tơlơi ta kiăng. Amra truh hrơi Khua Yang Adai ding kơna hăng ƀing ta, kơ bruă đang pŏk kơƀâo Ñu jao nĕ kơ ƀing ta. Amra hrơi ƀing ta pơyơr bĕ kơ Khua Yang Adai pô truh ƀing ta čơkă tŭ lu pưng ai ƀing ta amra pơklaih lu. Khua Yang Adai jao brơi kơ ta lu pưng ai. Đaŏ mơ̆ ƀing ta jing pơklaih ta pô. Tơdah ƀing ta ƀu thâo yua pưng ai Khua Yang Adai brơi ôh, Ñu amra mă kơđai hăng jao kơ pô pơkŏn. Khua Yang Adai brơi kơ ƀing ta lu pưng ai, lu gơnam, đaŏ mơ̆ ƀing ta pơjing pô truh, pơjing pô truh, đaŏ mơ̆ gŏp găn tơlơi khăp Khua Yang Adai. Pơjing pô truh hiam, đaŏ mơ̆ gŏp găn hăng lŏn ia. Pơjing pô truh hiam, kiăng nai ngă kơ tơlơi hơdip ta hiam. Rơkâo Khua Yang Adai brơi kơ ta lu pưng ai Khua Yang Adai, đaŏ mơ̆ ta hmâo pơjing pô truh hiam. Pơjing pô truh, đaŏ mơ̆ pơyơr kơ Khua Yang Adai pô truh hiam anŭn. Amen.